A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa fahimna ma lam nafham. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ilmihi amin ya rabbal alamin. Wa jumlatul hamdi mufidatul lahu walau kanat khabariyatan li'annal ikhbar bisana sana. Dan bermula jumlah alhamdu itu memberi faedah ianya jumlah baginya puji. Sekalipun ada ianya jumlah itu khabariyah. Bahkan karena bahwa sungguh mengikhbarkan dengan sana itu sana. Dan memberi faedah bagi terkhusus sekalian afradnya puji dengannya Allah Ta'ala. Sekalipun diisyarahkan dengan al kepada bukan kulul afrad. Bahkan karena keadaan puji itu sifat zat ataupun sifat fi'il. Dan mendahulukan ianya musannaf akan musnad ilaih karena asal dan karena balaghah. Dan memakrifahkan ianya musannaf dengan al, kemudian dimakrifahkan akannya musnad ilaih dengan al, supaya bahwa mungkinlah barang yang patutlah bahwa diiradahkan akannya barang diha dengannya al, dan dimakrifahkan akannya musnad ilaih dengan al, supaya bahwa mungkinlah barang yang patutlah bahwa diiradahkan akannya barang dengannya al. Dan bermula tahqiq kalam di atas alhamdu dan syukur dan maddah pada lughat dan pada istilah, dan nisbah di antara afrad sekalian itu dalam risalah yang telah terdahulu. Dan bermula badai itu al-mubdi'u lisyai', yang menjadikan bagi sesuatu di atas tiada misal. Maka bermula dianya badai itu arti timbangan fa'ilun dengan makna fa'il. Dan dipakaikan akannya badai di atas sesuatu yang mubda', yang diciptakan, al-mubda'. Maka bermula dianya badai itu dengan makna isim maf'ul. Dan bermula itilaknya kalimat badai di hati Allah itu sah dengan makna yang pertama, itu mustahil dengan makna kedua. Dan bermula hadi itu dipakaikan akannya hadi di atas yang menunjuki, di atas jalan yang menyampaikan kepada matlub. Dan di atas khaliqil hidayah yang menciptakan hidayah dalam hati. Dan bermula dianya hadi dengan makna yang pertama itu yang dibersyarikatkan di antara Allah dan para nabinya Allah dan para auliyanya Allah, dan tiap-tiap orang yang menyeru kepadanya Allah Ta'ala daripada makhluknya Allah. Dan bermula dianya makna itu yang dimaksudkan di sini. Dan dengan makna kedua itu khusus dengannya Allah Ta'ala. Dan bermula bayan itu idah, menjelaskan. Dan bermula mahya itu jalan. Dan bermula rasa itu sawab, benar. Dan sebut pada menyebut badai dan menyatakan dan bayan itu bara'ah istihlal. Dan bermula dianya bara'ah istihlal itu bahwa menyebut oleh mutakallim pada permulaan kalamnya mutakallim akan barang yang memberitahu ianya barang dengan maksudnya mutakallim, sebagaimana barang yang akan datang ianya barang pada fan yang ketiga.
Wa jumlatul hamdi mufidatul lahu. Yan wa jumlatul hamdinya takalan lagi-lagi sebagai istiqnah bayani. Jadi setiap memulai kitab untuk mencapai keberkatan mesti benar memuji Allah. Jadi dipegat dengan alhamdulillah jumlah khabariyah mufhum tu hanya ke puja cuma pegah mendang. Jawab tu wa jumlatul hamdi mufidatul lahu. Jumlah alhamdulillah benar bisa memberi faedah kepada puja. Maksudnya oleh musannif di saat mengucapkan alhamdulillah yang jumlah tersebut merupakan jumlah khabariyah tetap bisa memberi faedah kepada puji. Maksudnya dengan semata-mata mengucap jumlah tersebut oleh musannif kage puja Allah walaupun jumlah khabariyah. Walaupun jumlah khabariyah. Jadi walaupun jumlah khabariyah tetap jumlah tersebut bisa memberi faedah kepada puja. Sehingga oleh musannif dengan semata-mata mengucapkan alhamdulillah beliau sudah memuji Allah. Pakal lagi kan li annal ithbara bis sana. Kenanya le pendapat masalahnya. Nah yang pegah hanjut. Nanti pendapat yang pegah beri berita dengan tanah yang kenyang puja ni. Dengan semata-mata memberi berita tentang beliau puja Allah, itulah puji. Yang kenan gedang. Kenan gedang sehingga menyatakan jumlah tersebut bisa memberi faedah kepada puji. Jumlah khabariyah, walaupun jumlah khabariyah, tetap jumlah tersebut bisa memberi faedah kepada puji. Kamu boleh. Nyatakan walau kanat khabariyatan dalam ai makna. Khabariyah pada makna. Diri jumlah jika khabariyah. Yang hanam jika ke iradah insya'iyah pada makna hanam jika kenyale. Dibajit semata-mata khabariyah. Bersumber ba'li annal ikhbar bisana-sana. Karena bi berita dengan puji itulah puji. Gitanya tabi tababah berita tentang puja itulah puji. Makanya jumlah tersebut nyahana mencekale ke iradah makna saya. Semata-mata yang tak maksud bak jumlah tersebut diri lafadznya khabariyah, makna juga khabariyah. Tetap mufidatun lil puji. Dibi faedah kepada puja. Sehingga dapat kita pahami oleh musannif dengan semata-mata mengucapkan jumlah tersebut tetap oleh musannif sudah memuji Allah. Faedah yang kedua, liktisasi jami'i afradihi bihi. Jumlah tersebut bisa memberi faedah yang mana ubena afrad puja khusus dengan Allah. Ubena afrad puja khusus dengan Allah yang lagi faedah lam ju. Lam iktisas, lam alwaqi'atu baina sifat wa zat. Alhamdu sebagai sifat, Allah sebagai zat. Seandainya lam terletak di antara sifat dengan zat, maka lam tersebut berfaedah iktisas. Makanya iktisas gutanya paham bak lam. Jami'i afradihi ta'ala gutanya paham bak alif lam. Alif lam menunjuki kepada seluruh afrad. Istighraq afrad. Lam karena terletak antara sifat dengan zat berfaedah iktisas. Tapat dua. Tabah jumlah tersebut
memberi faedah kepada ikhtisas. Ubina afrad puja, puja kadim kepada kadim, kadim kepada hadis, hadis kepada kadim, hadis kepada hadis, semuanya khusus bagi Allah. Jadi yang tak buat pun tak pun. Jadi semata-mata lam huruf jar menunjuki kepada ikhtisas. Mengapa? Karena dia terletak antara sifat dengan zat. Alif lam menunjuki kepada jami'i afrad. Sehingga tapat dua dalam tabah karang menjadi tabah jumlah. Dalam jumlahnya na tabah perkara yang menunjuki kepada ikhtisas. Dalam jumlah tersebut na perkara yang menunjuki kepada jami'i afradil hamdi. Tak kombinasi dua tu jika turah ada jumlah tersebut memberi faedah kepada khusus ubena afrad puja ba Allah Taala. Ubena afrad puja khusus bagi Allah Taala. Wah. Mustahak dengan ikhtisas beda. Istihaq baina zataini beda. Al-malu li Zaidin. Nah istihqaq. An-naru lil kafir. Naran zat. Ini api neraka bagi orang kafir. Al-malu li Zaidin. Harta milik bagi Siddiq. Yang istihqaq. Jadi tabah lam yang terletak antara bandua zat bandua. Harta zat, Siddiq juga zat. Punya puja tifut. Jadi terletak antara puja dengan tifut, berarti antara tifut dengan zat ikhtisas. Yang milik anak apa ni? Milik dia cibah milik. Jadi milik nak pakai alam tu 5 tum laku. Hanya milik je cip. Tinna perkara yang hanya milik. Milik na antara zat dengan zat cip. Harta bagi Siddiq. Namanya milik banduan milik. Apa kerja milik je? Apa beda-beda tinjauannya punya tinjau ikhtisas dengan terakhir tinjau ini. Ketika tinjauan di antara dua lam sifat dan zat yang ada lembok. Engkau tak fahami mak ibarat. Ibarat. Kalau ibarat tak fahami ni pegang kita ya pegang tu boleh tak boleh pegang tu. Ya cuma pelajari tentang apa perkalimat ni mufradat je. Oh dia pelajari mufradat baru dah kombinasi dua ada ke banyak turah dia. Guna turah dia. Nya bicara jumlah. Bicara jumlah harus bicara mufrad leh. Belah mufradat je leh. Baru pegah mu jumlah. Di saat kata pegah jumlah, tentu nak mufradat je ke mufradat je. Perkalimat je ke turah. Perkalimat legenyo. Dah tepat dua. Haji kita bawa jumlah. Ban kaji kita bawa jumlah baru hasillah faedah ke. Jadi kena mufidatun liktisasi jami'i afradihi ta'ala. Wa in usyira bi'al ila ghairi kullil afrad. Sekalipun dengan alif lam munadungku tak isyarah kepada kan kullil afrad. Kan mandu-mandu afrad. Dalam kelanjut bab waliktisasi ilba kok iktisas. Wal iktisas atfun ataf di atas damir yang na pada lahu. Karena yang menyuruh nanti karena yunan. Alasan kedua. Bahkan yang kedua karena ikhbar dengan sana dan karena kisah dalam perinya. Yang teliti. Yang gata bak damir yang na pada lahu. Dan itu memberi faedah bagi terkhusus. Wa in usyira sebelum mubalagah. Artinya ilah bermula barang. Sebelum mubalaghah itu mengisyarah kepada kul dengan menjadikan al bagi istighraq. Yang ada kampung. Boleh berapa? Turah punau.
iktisas jami'i afradihi ta'ala nyan turahji pun untuk diberi hebatnya yang mana alif lam yang naba alhamdulillah alif lam istighraqil afrad. Kita pahami jami'i afrad ba alif lam tersebut alif lam berfaedah kepada istighraqil afrad. Ka wa in usyira. Sekalipun dengan alif lamnya kan tak pakai semata-mata kepada penyata perhabis afrad. Tak isyarah kepada kan manu-manu afrad. Yang ila ghairi kullil afrad mengkendaki ianya musannif dengan bahawa dijadikan akannya al bagi jenis bukan bagi ahadi. Alif lam jenis puji. Jenis ragam. Tak, jenis puji. Wa innama afadat. Nyo ni apa wa innama afadat. Nyo kamu jika kalian mahdi lah. Punya di puja ka maklum. Pupoh je puja je. Nyo yang mujikan afrad jino dugu antara pegah puja pertama istighraq afrad. Ka yang turah jami'i afradinya paham ba alif lam bagi istighraq. Ka wa in usyira ila ghairi kullil afrad yang memberitahu kepada al lil jenis kan al ahdi. Al jenisnya al ta'rif mahiyah bayang dah. Yang menyatakan al lil jinsi al lil ta'rif mahiyah. Yang tabah makan itlaq, nya itlaq jenis maka al nya ta'rif mahiyah. Ka bahkan dino dengan jumlah tersebut bisa memberi faedah kepada puji di saat alif lamnya tak iradah kepada jenis. Memang berbicara tak iradah alif lam istighraq ka jelas. Ini ka jelas betul haji. Jino bak turah alif lamnya na dua buah makian. Pertama alhamdulillah. Istighraq. Ini kan jelas berarti. Ini bak turah iradah al jenis. Jenis radna bisa memberi faedah kepada iktisas. Ini jenis kan dalam juga afrad. Dengan terakhir pula dua. Alif lam nuku na dua macam ni. Ada kala istighraq, ada kala jenis. Jadi menyambutkan ke istighraq ka jelas. Ka jelas alif jumlah tersebut bisa memberi faedah kepada iktisas ubina afrad. Karena istighraq jika afrad. Ina bak turah. Bak turah alif lam tersebut tak iradah kepada jenis. Bagaimanakah cara untuk memahami juga iktisas jami'i afrad. Maknanya wa innama afadat adalah hanya saja memberi faedah ianya al beserta mengisyarah mazkurat. Isyarah mazkurat, isyarah ila ghairi bil afrad ataupun bakturah tak iradah al lil jenis. Bahkan beri faedah jengku. Ni anna kenapa wasum iktisas jenis itu menuntut lazim ia akan iktisas sekalian afrad. Kamu boleh. Dan dah pahami je. Memang berbicara alif lamnya kepada alif lam jenis, yang bicara jenis hanya ditinjau kepada afrad. Yang kita yang kunci. Mana yang kun? Contoh ni ar-rajulu qaimun. Ar-rajulu qaimun. Ini namanya ar-rajulu qaimun. Seandainya yang tak maksud alif lam istighraq turahji ubena afrad. Ubena afrad uragam tidit tuma tibaka dan pendunda. Hanya dengan ro. Ka menyatakan ar-rajulu khairun minal mar'ati. Jenis uragam lebih gan ketimbang jenis bunga. Nam jika afrad. Hanam jika hakikat uragam.
Makanya menanjut orangnya. Memang yang diri jenis tidak meninjau kepada penyata ubena afrad. Cuman jina dikupakan dibi faedah kepada ikhtisas ubena afrad puja di saat tak iradah al ke jenis. Rupanya alasannya dulu karena di saat tak pegah jenisnya khusus dimiliki oleh Allah, lazim laju afrad puja juga khusus oleh Allah. Ya, di saat tak pegah jenis puja khusus oleh Allah Taala, lazim laju yang mana ubena afrad juga khusus bagi Allah. Maka beda. Sehingga nanti dapat ayo pahami ini kok punya faedah jumlah guna kepada istighraq yang langsung bil mutabakah. Itunya li'alnya. Itunya li'al istighraq kepada khusus ubena afrad puja bil mutabakah. Sementara itunya li'al yang jenis bil iltizam. Bedanya. Jangan Pak Ibnu yang dah. Dia sebagai madlul. Dia sebagai dal. Al yang istighraq itunya kepada jami'i afrad nya mutabakah. Ginalah mutabakah. Al jenis juga itunya kepada nyo iltizam. Yang beda tu lah. Yang beda kedua-duanya. Yang terus terpancit. Yang perlu pegah ban dua boh. Alif lamnya tunggu memang kedua-duanya berbeda-beda. Tapi tujuannya sama. Yang ditunjuk le alnya juga je, yang ditunjuk le alnya juga je. Cuman beda-beda jalan tunjuk je. Punya turahnya mutabakah langsung ju. Hana payah kena ladin darinya sehingga nyangka. Wajib memang mutabakah pemakaian tunggu al istighraqil afrad pemakaiannya penyata ubena afrad mutabakah. Sementara al jenis menunjuki kepada khusus ubena afrad nyan itunya bil iltizam. Ngaji kan terang bang. Ngapa pahami ya taldimu? Nampak pak tidak lagi apa berapa? Di anak ikhtisas al jenis. Pegah khusus jenis. Pegah jenisnya khusus dimiliki oleh Allah Taala. Lazim laju yang mana untuk menyatakan ubena afrad juga khusus. Habis. Dia nak ratna tak pahami ni ku iltizam mutabakah dengan bagi yastal dimunya. Dia nak pahami ni. Kawan, ini nak mentek juga. Ini tahu. Ni bayang mentak nyok dal, dah matlul habis. Yang lafdiyah ku kelana ya ho megelang ro ni. Yang kelafdi pun yang lafdi, yang akli, yang wadai, yang tabi'i dengan nambah menurut yang temang ikro. Pokoknya lu berhalam dah ni. Yang pokoknya al istighraq menunjuki kepada khusus ubena afrad uja nyan bil mutabakah. Memang pemakaiannya al tersebut kepada ubena afrad. Sementara di saat iradah kepada al jenis juga menunjuki kepada jami'i afrad nyan bil iltizam. Kena lazim di saat apakah jenis nyan khusus ba Allah, lazim laju yang mana afrad juga khusus ba Allah. Apa? Agak mak kulit apa? Oh, merdu. Aduh, jam mana? Ini kan berkayu. Likaunil hamdi sifata dzatin atau sifata fi'lin. Yang likauninya alasan pakai ikhtisas. Pakan ubena afrad puja khusus ba Allah Taala. Lain hana itu. Puja Allah ke Allah juga khusus ke Allah. Allah nak puja orang. Dalam Al-Quran Allah na pernah dipuja ro. Contoh apa? Innani anallah la ilaha illallah fa'budun. Lunnya Allah.
La ilaha illallah. Yang puja orang. Lennya yang kelen Tuhan. Bukan Tuhan yang berat. Yang puja orang. Yang puja orang. Puja orang. Maka lennya Tuhan, lennya Allah. Fa'buduni. Sembah lu. Yang puja orang. Nah juga Allah puja makhluk. Maka Allah lah. Ni'mal abdu innahu awwab. Dialah sebaik-baik hamba. Dia Allah akan ketol kurung yang bertakwa. Ni'mal abdu innahu awwab. Dialah sebaik-baik hamba. Tahu yang gun, dia ikut ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lah sebaik-baik hamba. Yang puja hamba. Puja hamba ke Allah. Dia kata alhamdulillah wa syukrulillah. Hamdan syukralillah. Puja ke Allah. Puja ke makhluk pegayu ke umat ni. Pegagai. Hana la ilmu dunia ni. Tak kena yang paling akai. Puja hamba. Alhamdulillah. Kamu pakan khusus. Yang alasan pakan khusus. Liqaunil hamdi sifata dhatin. Karena puja nuku pertama sifat dat, kedua sifat adapun tipe fi'il. Kamu memang tipe dat bukan? Apa? Biasa aja mana mu? Dia bilang mana bilang dong. Dia tipe datnya dia bicara kadim. Sifat dat, sifat dat. Kadim. Sifat fi'il. Hadis. Sifat dat. Muturah sebutannya pun kadim di kadim. Kadim di hadis. Yang disebut yo. Hadis. Dua. Hadis. Tadi. Kah. Dia punya tifut tak mentang tifut pada ada Allah. Bicara kadim. Allah dipuja katanya. Allah dipujanya mutlak. Kan kadim. Tifut kadim. Tifut tak. Yang perlu pegah. Ban dua boh tifutnya. Tifut tak dengan tifut fi'il. Kusub Allah nada. Kah. Bicara aturah tifut fi'il. Karena getanya pujanya but tebo. But Allah. Allah menciptakan tabuh perbuatan, menciptakan sehingga tanya puja. Getanya puja Allah juga but Allah. Sehingga puja getanya Allah, getanya puja Allah yang merupakan but Allah. Milik Allah sih. Kah, getanya puja hamba, puja tamat juga but Allah sih. Khusus Allah sih. Jadi kau jumpa makna tifut datnya apa? Tifut mamlu Allah. Tabah tifut yang butnya terjadi bak makhluk. Yang tifutnya terjadi bak makhluk. Makhluk puja Allah. Makhluk puja makhluk. Yang kedua-duanya tetap hana terlepas daripada but Allah. Sehingga menyebutnya memang kedua-duanya pertama tifut dat. Yang kedua tifut fi'il. Makna tifut fi'il tabah tifut yang hasilnya dari but Allah. Tifut fi'ilnya. Hasil getanya puja Allah, hasil getanya puja mak hamba yang juga but Allah. Dia kata takluk kudrah Allah katanya. Di saat kudrah Allah Taala takluk bak katanya untuk puja Allah sehingga tanya terpuja Allah. Makanya yang tanya pun ingat tentang di saat katanya kata puja Allah. Itu menandakan takluk kudrah Allah bak katanya. Di saat katanya puja hamba puja manusia, nyan juga takluk kudrah Allah bak
Kudrah. But kudrah. But adalah tifut fi'il. Karena menjadi kementan bicara kadim. Bicara tifut kadim. Allah puja kadim. Allah puja juga kadim. Kadim entah. Punya bicara tifut fi'il hadis. Pakai dengan hadis. Dia pakai dengan hadis. Pakai dengan hadis. Karena bicara ada hasil makhluk puja makhluk. Hasil makhluk puja Allah di saat takluk kudrah. Takluk kudrah yang tanjidi kadim. Tanjidi kadim. Oh, tanjidi hadis. Tanjidi kadim. Tanjidi hadis. Boleh. Ini termakan iradah le. Iradah tanjidi hadis. Ditakluk mentang pada adali ni. Pada adali Allah kang iradah. Golong. Dalam masa program golong kejadian. Punya bicara kudrah. Lah kalau kita tadi kudrah dalam Ifatul Awam. Sifatun mawjudatun tujidul ma'dum wa tu'dimul mawjud. Tabah tifut yang mawjud, yang tifut tersebut bisa menjadikan atrahana gupuna, atrana gupahana. Menanjut turanya dari dasar ketanya hana tak puja Allah di saat takluk kudrah Allah sehingga puja. Maka tifut but Allah. Yang kedua poh tifutnya khusus dimiliki oleh Allah Taala. Makanya yang kenyang sebagai alasan pakan tak pegah ubina aparat puja khusus bagi Allah Taala. Allah. Wah. Oh. Nah. Mana kan? Mana gede? Gede ya aja. Gede ya aja lah. Karena puja tersebut tifut dat ataupun sifat fi'il. Pegah tifut dat yang mati dan mengenan puja kadim kepada kadim dan puja kadim kepada hadis. Yang tifut dat Allah lah tentang kadim. Pegah tifut fi'il yang itamang dua wajib. Kadim hadis. Bahkan ngejakan tifut datnya mentang hubungan dengan Allah. Golom takluk kudrah Allah bagdanya. Makanya akan kadim. Takluk kudrah Allah nak. Takluk. Golom. Kudrah Allah takluk dengan yang mungkin. Yang kemenjara mentang Allah puja dan Allah puja. Yang mentang tifut dan Allah. Bicara tifut fi'il, tabah tifut yang bak tifutnya ke takluk kudrah Allah. Mana? Ini beda dua lah. Nyok buat beda lain lah. Bukan soal lain yang beda apa yang beda. Iradah dengan kudrah. Kan? Iradah kudrah. Kata dua. Tapi iradah dengan ku iradah tifut tak. Iradah tifut tak. Iradah ihsan. Coba naik fi ihsan. Allah Taala beiradah ihsan maknanya. Beiradah untuk melakukan kebaikan kepada ditanya hamba. Yang bukan mentang tifut tak. Mentang tifut tak pakai. Karena bicara turah Allah Taala beiradah kepada ditanya hamba kepada kebaikan mentang pada adali. Kenapa makan sulhi lah? Sulhi kadim, tanjidi kadim, baru tanjidi hadis. Pertama nuku sulhi kadim. Pajan masa sulhi kadimnya. Segolom takluk iradah Allah bak tabah perkara. Segolom le Allah Taala geiradah kepada ketanya hamba tentang kebaikan yang mantauku dengan sulhi kadim. Pada adali
Allah patut gebi ilmu katanya patut hana gebi. Dan asal Zuhri Kadim. Ka di saat bak getanyo dino ka takluk irada Allah, ka takluk Allah untuk gebi ilmu katanya. Ka gebi. Gebi. Kalau mentang iradah. Ka kepusul Allah nya lembi ilmu ke tungku ikram. Ba'tun wal bil makjuh wal bil pamlah. Kulhum ilmu berpuluh oleh berburu. Makun mairah Allah. Kakak bi. Kalau mentang gepu taksis. Dari dua perkara yang pada dasarnya patut kedua-duanya gepu khusus tabah. Sehingga tuku ikram ba wal bil pamlah bisa menjadi urang malim besar. Kubarul alim dari sini. Seperti kubar. Ka, tak boleh. Yang mentang kadim. Makanya berbicara mentang iradah, nyan mentang sifat dat. Bahkan kena golom takluk bud Allah ba'daya makhluk. Di saat ka kudrah ka keisan Allah ka gebi ilmu. Allah ka gebi nikmat katanya orangnya. Biniman Allah kedanya duku bak masa gebi tersebut yang dinamakan dengan tifut fi'il. Bahkan karena kata ta'luk Allah. Kata ta'luk Allah bak yang hadis. Menanjut turahnya. Berbicara tentang masalah Allah puja roh, Allah puja hamba, nyan mentang kadim. Kela tifut dat. Ka berbicara gedanya puja Allah, gedanya puja hamba sesama hamba. Yang gedanya puja tersebut hasilnya di saat ka takluk kudrah Allah badanya. La tikul fi'il tikul Allah dana. Yang bandua perkara tersebut juga khusus bagi Allah. Budanya ba Allah aja, minta khusus ba Allah menua. Tak boleh. Yang beda adanya dalam Quran ada apa? Ikut Datiyah. Ini beda turah. Beda belakang ni. Dan tak ada dia. Bahkan tambah datiyah ke beda turah tu. Nanti put datiyah, nanti put fi'liyah. Makanya kadang-kadang tu orang berada di turah ni pengemai kena. Hati. Hati orang belakang tu. Ni nanti put datiyah, nanti put fi'liyah. Betapa dengan turah di put dat. Padahal kadang-kadang pun orang tu datang mahya yang beda turah. Contoh. Kulun. Ada turah dengan kuliyun. Beda. Kuliah tempat turah dengan kuliah. Beda dalam. Yang istilah. Kulun berbeda dengan kuliyun. Kuliyun yang ya nisbah berbeda dengan ya nisbah yang nata. Kuliyatun beda. Kuliah, kuliyun, kulun beda turah. Makanya akan tifut dat dengan tifut datiyah. Beda. Ini natural tifut datiyah. Keban pengertian tifut datiyah. Kita mengertian tifut fi'liyah. Beda nanti. Apa? Waqad damal musnad ilih bil asli wal balaghah. Alasan gejak pawai alhamdu. Musnad ilih. Karena asal. Asal pawai musnad ilih musnad. Pawai? Musnad ilih. Nya asalnya ke pura-pura. Itu enggak kena asal, pura-pura kan. Yang ukur dia merempak je dalam bab musnad ilaih. Bab musnad ilaih. Kena bab pawai, bab kapaki. Pawai musnad ilaih na berapa murajjihat dengan dia. Yang dokang berkuat. Yang pertama al-aslu dia. Makanya asalnya makanya kayak dia mengenai belakang. Kan belakang pegang asal tu. Dengan susunan gejak pegah. Gejak pawai musnad ilaih. Pakan karena asal. Asalnya sebagai alasan yang pertama. Sebagai murajjihat. Tukang perkuat untuk pawai musnad ilaih. Asal. Alasan yang kedua karena untuk balaghah. Yang kita balaghah. Kan balaghah. Balaghah. Utabakatul kalam li muqtadal hal. Ya kalau gelam dan mentek tambah ni. Pakang ngejak pawai alhamdu. Padahal alhamdunya tifut. Allah dat. Lebih mulia dat dengan tifut. Jawab tu karena untuk balaghah. Memang nya lagi yang.
memang lebih mulia dat ketimbang kifut. Tetapi kerana ini untuk mencapai balarah, makna balarah ini kuibat mutabakah kalam li muqtadahal. Yang perlu pegah masalah puja. Maka karena yang perlu pegah masalah puja kan perlu pegah Allah kibat Allah. Perlu pegah puja kibat. Kuto pujanya. Habis. Maknanya turah balarahnya apa? Kalam yang kenanya ucapkan tapi sesuai dengan keban yang kena kilihan. Ini juga kita turah kitab je. Yang kena keban tak pegang tu sesuai dengan kondisi urungnya dengar. Yang kau nena balarah pada. Makanya menyertanya pegah turah kitab. Tapi sesuaikan dengan keban kondisi si same, maka gutanya ka dianggap sebagai urang yang berkalam dengan penuh balarah. Makanya apa? Al-jawabu biqadri sa'ilih. Jawaban pertanyaan ube kadar urun banyak. Ini baglata, ju ube la ibe ilmu lata be apakah gimana ku era ma ka buka nyen munanya musnailih mahkum alih lam bayan mahkum alih lam manteknya mau tu lam ilmu maninya musnailih nya menye pawai mana ida era apakah taplah ni pam gau am zeke le dia bra tipe la le putra ka buka hari semua nyan hana balarah. Makanya balarah no oleh musannif yang benar kan tak Allah puja oleh berah. Puja. Makanya gejak pawai puja karena balarah. Yang musannif alhamdulillah. Udah ni. Berapa tu? Oh, parah ni. Orang berapa? Cukup raya aku bro. Nana sekarang bro, tak ada je. Poh dua jaga. Ini poh dua. Yang bimbangnya menjaga jabut dia anak. Menjaga jabut. Jabut. Entau rai. Kudu rai mana padu. Mak aku nak pergi ulai. Yang Tuhan urus itu orang lama dia Tuhan. Luhu jabut lah dengan. Mak ramah ni. Budak baik, budak macam mana budak perlu ada ebot lah macam mana dan penuh budak. Kancan aku je lah. Pasrah dia je baru. Mana dia tu? Nama yang buka lebih. Ini budak balik di cengklat. Dan bila cengklat, baik jaga, dia jaga gurih. Kah nak jaga? Tepik dah beng baru tak? Tepik dah beng. Bekah. Ni apa yang ni? Ada yang manfaat? Ucap kan ada manfaat? Ada. Pergi pergi yang tu. Wa'urifa bi aliyata atta ma yaslahu ayrada biha. Maka dan bakal yang marifah ngalilam, bakal ngapula im dengan kala marifah. Pementing ngalilam, marifah mustahil. Rupanya alasan gejak pilih alif lam sebagai alat ta'rif dan nunggu ba mustahil agar mungkin iradah mungkin tak maksud perkara-perkara yang bisa tak maksud dengan al. Ma'alnya nunggu na faedah istighra. Ba'alnya patut tak punya perlu ke istighra dengan istighra inan. Patut ke jenis bijut. Ke ahdi bijut. Makanya kejak marifah dengan alif lam agar mungkin tak pakai perkara-perkara yang patut tak pakai yang tak iradah dengan al yang itu. Dengan alif lam patut tak iradah kepada istighra. Istighra. Itulah tak banyak. Makanya agar patut tak iradah dengan perkara-perkara yang memang dimiliki faedahnya li'al, makanya yang kenyan penyebab tidak marifah dengan al. Apa dah? Bagi bertanya. Wa tahqiqul kalam alhamdi. Tentang kalam yang tahqiq. Kalam yang lebih mendalam lah.
yang lebih pasti lah tentang puja, kiban puja, tentang syukur, tentang maddah, baik pada logat, pada istilah. Puja pada logat, puja pada istilah, syukur pada logat, syukur pada istilah. Dan nisbah antara afrad jami, nisbah antara hamdu dengan syukur kebaidang. Beda menggusi mutlak, beda menggusi wajhan. Antara syukur pada logat dengan syukur pada istilah kebaidang dua dan nisbah dua. Antara maddah pada logat dengan hamdu pada logat kebaidang. Antara mendum afradnya mal hebohnya. Yang turah-turahnya mendum dengku terletak dalam risalah mutaqaddimah. Kasful lisam an muqaddaratil afham. Lain taknya pegahnya pelai tu takek lah. Apa? Di nisbah ke laman ta'in. Nisbah antara puja pada logat dengan puja pada istilah. Pulai dah lupa. Mengusum wajhan, putabayun, mengusum mutlak, terserah kepada iradah ni. Ataupun antara syukur pada logat dengan syukur pada istilah. Adapun syukur pada logat dengan puja pada logat. Pada afrad jami. Yang mandum-mandum turah tersebut tergantung dalam kitab Risalah Al-Mutaqaddimah. Al-Badi. Putar mana badi? Benar Allah yang badi. Rupanya makna badi adalah menciptakan sesuatu, pencipta sesuatu tanpa ada misal. Yang badi. Maknanya adanya hana badi. Maka bid'ah, antara bid'ah. Hana misal. Yang bilang antara hana misal kan? Mata Nabi hana, yang berdahulu. Bid'ah aja ya. Badi. Makanya Allah Taala menciptakan hanya berdahulu tanpa ada misal. Diciptakan dunia lagi rupa dunia. Dunia nak pakai memang awal kana tanpa gambar ba Allah. Ni gambar ni sebagai dunia. Ni dunia di era war 18. Ni dunia di abad ke-5 Hijriah. Ni dunia di masa Soekarno, kiban dunia kehidupan di. Hana gambar, hana tanpa misal. Makanya makna badai adalah yang menciptakan sesuatu tanpa ada misal. Maka menyenyan tabuh makna badai berarti badai tersebut atuh timbangan fa'ilun, maknanya makna fa'il, makna isim fa'il, makna fa'il al-mubdi. Dan juga nak pakai makna badai dengan makna isim maf'ul, syai' mubda, sesuatu yang diciptakan. Udah mana badai syai'ul mubda, dia katil mana maktul. Rupanya badai tersebut dua makna. Dia tak pakai kepada makna isim fa'il, berarti jih turah makna jih mubdi' li syai', jih pula dah pakai makna isim maf'ul, di makna jih pu syai'ul mubda', sesuatu yang diciptakan dengan tanpa mesin. Nah, untuk mak hamba alamnya, dunianya segala macam yang merupakan syai'ul mubda', perkara-perkara yang sudah diciptakan tanpa mesin. Cuman dari dua buah maknanya tak pakai ba Allah Ta'ala yang sah pakai khusus makna pertama, makna al-mubdi' li syai'. Karena minta pegang makna kedua, Allah yang ada yang diciptakan. Sebenarnya yang ciptakan Allah lah, nak tu hal yang pegang Allah lah. Makanya badai tersebut yang sah tak pakai kepada Allah cuman makna al-mubdi' li syai', makna yang baik. Tak pakai makna kedua mustahil, yang cuma pegah mentang makna lain. Lepas menyerupai kalimat badai tersebut bisa tak pakai lele makna. Cuman menyepakai ba Allah mesti makna isim fa'il, hanya makna isim maf'ul. Karena makna isim maf'ul akan lazim yang mana Allah Ta'ala merupakan sesuatu yang diciptakan oleh orang lain. Sehingga mustahil ba Allah. Wal hadi yang lagi biatai. Mampu mengat tak goyu hanatnya mim le. Kenapa orang Rabu? Lata Rabu ame. Rabu ngame pe rayah hendak. Rayah dan hendak. Dia dah fikir mana-mana. Fikir kebar yang pahan tu. Dah yang bek tinggal tempatnya. Rayah Rabu agakun. Tak ada boleh enggak?
Kena kun Johan nang rayah dah pergi dia lehero depo. Rayah penting ah, amikun you manjan. Le lebih-lebih nak. Yang payah-payah bila nak. Ni yang payah engkau dah kejar yang payah yang mengapa dah kejar nak. Kita mula lupa. Jahil pula amin. Ni yang payahnya dah kejar sama-sama. Kan teman-teman. Boleh hedam. Kah. Hadina dipakai juga kepada dua makna. Makna pertama dipakai kepada adal, yang tukang tunjuk. Yang tukang tunjuk kepada jalan yang jalannya bisa diputuk kepada matlub. Ini nyabut je no. Matlub bisa menjadi ulama ni bukan tu. Pun bisa berbahagia dunia akhirat, na ilmu, bisa beramal dengan ilmu. Yang matlub. Ka. Kau dekat menanya urai. Ka, mudah kena gurai. Nyan gurai sebagai ad-dalli. Yang tukang tunjuk kepada tabuh jalan. Yang tukang tunjuk tanya kepada tabuh jalan. Jalan kitab. Pun kita jalan. Yang jalan tersebut bisa diputuk kepada matlub. Makanya hadi tersebut dipakai kepada makna ad-dalli. Umum mana dalinya? Umum, mana dali umum. Allah juga itim. Allah dali je. Itimnya Allah. Dali. Itu hakikat. Makanya makna hadi mana ad-dalli ala tarikatil musilah ilal matlub, yang makna umum. Juga dipakai makna kedua dengan makna khaliqil hidayah. Pencipta hidayah dalam materinya. Allah. Dalam Quran, innaka la tahdi man ahbabta, maksud Nabi. Wahai Muhammad, gak gundah. Katanya hana sanggup untuk bihidayah ke orang yang kata cintai. Yang bukan hidayah pun guyan. Hidayah yang mana je pun khaliqil hidayah. Makanya gejak pegah lagi nyodongku agar menumpah dalam Al-Quran ibarat tahdinya kibar makna. Kadang-kadang dalam Al-Quran kalimat tahdi yang hanya tak pakai makna ad-dalli. Kadang-kadang mesti pakai makna khaliq hidayah. Contoh. Contoh apa? Dalam Al-Quran, ihdinas siratal mustaqim. Yang bukan ihdiyah. Khaliqil hidayah, jalan ke Allah. Jalan ke Allah agar Allah petunjuknya kepada jalan yang lurus. Untuk tak kalimat-kalimat tunggu. Yang kalimat tersebut bermakna ad-dalli. Dia dah pakai makhluk. Bentuk apa? Itu apa? Innaka latahdi ila siratal mustaqim. Gimana Nabi ni? Gatanya sungguh gata petunjuk kepada jalan yang lurus. Latahdi, yang dalam nafi, lan tidak. Innaka latahdi ila tariqil mustaqim. Gatanya sungguh gata petunjuk. Yang tahdi pun tunggu. Tahdi yang bermakna ad-dallinya. Makanya tujuan kejap pegahnya menunggu makna-makna tersebut agar di saat menumpuk dalam Al-Quran kadang-kadang kalimat tersebut legenyo yang dipakai makna. Kadang-kadang mesti makna tarik hidayah mesti ke Allah. Makanya berbicara kepada Allah Ta'ala khusus makna haji dengan makna khaliqil hidayah, pencipta hidayah nama tiranya. Allah belum hidayah nama tiranya. Lawan dia runcit ni sehingga perintah dia untuk jabut. Nyan khaliqil hidayah, pencipta. Menyadalinya tukang petunjuk. Guraya nanda ya. Nyan dalli. Tukang petunjuk kiban cara era ome nyan dalli. Hadisnya kan. Wa huwa bil ma'nal awwali mushtarakun bainallah wa anbiya. Maka hadi tak pakai makna pertama, makna ad-dalli benar mustarak. Dia pakai ba Allah, itim ba para nabi, itim ba para wali, itim ke kullu da'in ila Allah. Para pendai ubina makhluk Allah. Itim belum. Yang mana dalli. Ini menyatakan makna dalli. Hadi maknanya mana mustarak.
Item tak pakai Allah. Allah juga nak dali. Para nabi juga nak dali. Para awliya juga nak dali. Dan kullu da'in mana-mana. Ubena makhluk Allah yang seru katanya kepada Allah juga dali mana-mana. Kak. Wahwal muraduhuna. Yang tak maksud ini. Mana kuna apa? Alhamdulillahil badi'il hadi. Yang yang termasuk mana dali. Jadi mana-mana. Kak. Mamanya tak pakai makna kedua, makna al-khaliqil hidayah, ya khusus bagi Allah, hana lain. Yang bicara kudrah, pencipta, khusus Allah. Yang benar sekedar ad-dali tukang tunjuk. Kuret, ikut tunjuk layo. Tunjuk kepada jalan dah pegah. Legenyo cara i'rab ji. Legenyo cara turah ji. Legenyo cara pemahaman ji. Mengenyo cara terpahami ji. Ya, kuret. Dali ji. Makanya menyebut mana khaliq hidayah khusus Allah. Bayan mana idah. Yang tukang punya kepada idah, kepada menjelaskan. Putar jelas jalan yang benar. Makanya mahya jalan, rasyad mana sawab. Allah yang tukang putunjuk kepada jalan yang benar. Wa fi dzikril badi'. Tentang kerja sebut kalimat badi'un. Kemudian dia Allahul khaliqu dia kemudian. Alhamdulillahil khaliqil hadi. Khaliq ni. Taban surah hadis khaliq. Kerja akan badi'. Kerja akan bayan. Kemudian juga. Ila tariq pun ila idah. Kerja akan bayan. Pokoknya kerja sebut badi'. Kerja sebut bayan. Bara'ah istihlal. Pernah berazilan? Oleh mutakallim pada permulaan kalamnya menyebut perkara-perkara yang bisa memberitahu kepada tujuan musannif mutakallim pada kitabnya. Tujuan musannif untuk menjelaskan tentang ilmu badi', ilmu bayan dalam kitabnya. Makanya itulah alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahya'ir rasyadi. Kama ya'ti fi fannil salis. Yang kamanyan kena pegah sebagaimana permasalahan tentang bara'ah istihlal akan dipegang tu fan yang gede. Yang nak nampu kama, putar yang kamanyan. Maksudkan kamanyan gupunyata tentang bara'ah istihlal. Baiklah turah kama aku. Benar makna bara'ah istihlal oleh mutakallim disebut pada permulaan kalamnya perkara-perkara yang bisa memberitahu kepada maksud. Maksud adalah surah sebagaimana yang kamanya pegah punku sebagaimana tentang masalah bara'ah istihlal akan dipegang ke bahan yang gede. Makanya tentang bara'ah istihlal, tentang bara'ah matla, bara'ah makta, yang merupakan pembicaraan pada hal yang gede bak nomor yang terakhir. Jilapnya nomor terakhir pak. Belahnya bukan? Aqulu yang bagi mutakallim ta'anaka tadbana wal asal. Ini bab panggil bab terakhir halaman 146. Yang apa ni? Yang nampak panggil ni. Makanya kamanya penyata. Patah ke pegah bara'ah istislalnya. Ilmu pun bara'ah istislalnya. Ini bergulain. Nampak? Rupanya bara'ah istihlal merupakan ilmu badi'. Kan ilmu bayan, kan ilmu ma'ani. Baik ilmu badi'. Akhirul saja. Ilmu pun saja anakku. Saja juga ilmu badi'. Makanya menyesaja ilmu badi'. Dalam ittinab ilmu badi'. Bukan ilmu bayan, ilmu ma'ani. Di dalam istikhdam. Istikhdam ilmu badi'. Kan yang mudah ilmu bayan. Bayan itu malah bayan, tasbih, majaznya yang bayan. Makanya menyekat bara'ah istihlal, istikhdam, saja, iktibah sendiri ulam lele yang merupakan ilmu badi'. Biasa saya ada bermakna panen karangan. Ini ada bermakna karangan seakan-akan sebuah karya ilmiah. Sedangkan pan di sini kan satu bidang ilmu. Betul. Boleh? Panen. Apa ni? Bidang ilmu karangan kita apa sih? Ada lagi kitab. Berah. Kita pun.
Tak karangan. Banyak juga kitab. Ya, kita Hah? kaji ilmiahnya. Kurang? Kan sabah no ilmu. Jadi Ban. enggak karangannya menurut karangan. Ah. Punya kitabnya, bicara kitabnya le. Kitabnya sebenarnya tunggu heboh karangan. Cuman takun taboh karangan min hesu kata taboh karang. Bahkan tu heboh kitabnya nanan. Nah pernah punya ilmu bayan. Nanan kitab bayan nan hebohnya taboh karang. Nah ilmu mani.